Kadokave aphanta neli ahin pen ningkan kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Lasi KAT News ahin aphan neli choro-ikpiklo, alangtum neliphan ningkan kimi alamthe thihek pen kethanji aphan neliphan apor kipi apotsi alangtum aphanta choro parpiklo. Lasi labangso aningkan kimi alamthe thihek pen neli kethan kangtung ke lahelo. Ilitum ongdung atum ke ningkan kimi katalon, komantu pensi katalon ma, konat adet si katalon ma, kopi athe si katalon ma, labangso kachinine atum penang an do tahai lang. Apotsi neli ahin pen kechoklim kalidet tahai. Bonsitame neli ahin pen thek ason anke nanglitum aphan kapachiniji aphansi kethanji aphansi neli ladak vanglo. Lasi ningkan kimi katalon lake kechengsi ke rum adet lo. Rum adet atum isi a-festival do, niphai 1 arni, mate Arkoi niphai 1, January 1 arni si alangtum halabangso festival talonlo, kelun kekan arong aje un-an ke alangtum chipilo. Lasi halabangso arong aje kachipi ke isi alangtum Janus pu isi arnam do, halabangso aphan katalon arni, halabangso arni pensi nonpu-an tame ningkan kimi katalon ke vangbomlo, pirthe adang ta talondunlo. Halabangso Janus pu arnam lak abangke Janus pensi January kevanglo. Lake rum atum a-calendar lo, January tangho, February tangho, March, April, May, lapusonsi chiklo jon 12 tame rum atum arnam amen saidelo. Lasi la kechengsi aningkan lo, January mate Janus pu arnam apensi January kevanglo. Halabangso a-Janus pu a-arnam lake amahang hini do. Angno nata amahang dolo, anung nata amahang dolo. Athe ke labangso Janus arnam abangke aphi kedamtang alam kachematha, lapen non kevangji alam kachematha dam. Kedamtang kopi pisi kechok kechokche ma chematha dampo, lapen non kevangji arni aningkan ta kopi pisi keklem nangji ma, laso kachesik mek kematha mek. Lapuson aphansi alang amahang hini dokok. Lasi halabangso a-festival ahut pen kecheng pen vangbom, vangbom, vangbom si non pirthe adang tame ilitum Janus pu arnam abangke ardom delo tema. Halaso Janus amen ke festival avelo tema, sitame January ningkan kimi pu pen ajoksi ilitum pirthe adang non ilitum adim jokjak tame aning arong aje kachipi, kelun kekan, ahor ok kecho lapusonsi ilitum klem theklonglo. Lasi pirthe adang di ning arong kachipi lake Janus arnam aphan kardom nangji ba kardom aphan le itum katalon kali. Non abangke, non malom abangke ningkan kimi pu ajoinesi katalon. Akimi ahormu kevang ningkan kimi lo pu ajoinesi ilitum ta ning arong aje kachipi. Lapen Arkoi ke sokroi pulo ilitum Karbi atum ta. La Arkoi achiklo sokroi-et ajat-et pen ilitum ningkan ta kimi lo, kam ta kesang ason aningkan kangthim keklem pen kesang asok kelong aning arong aje chipi labangso achiklo arui alom helo. Lasi la kimi pu pen ajoksi ning arong aje kachipi kelun kekan phedobom. Bontame ethe alang lamdang sinang, Arnam alam Bible along kipu. Bible ak isi a-books do, isi akitab do, Thanpare pu. Thanpare pu labangso Bible angdong, angdengpi 1, angdengso 1 pen 9 along lapusonsi pulo, arni arum labangso pirthe along akimi ason thangta ave pusi kipu. Hako penta pu arni vangbomlo, chibomlo, hako penta lang ta pu libomlo, ho lang, langroiso pen ha lang, langpi mate hagor chilibomlo. Inglong arlok ta pu hako pen dobomlo, nonso dobomlo, thengpi tame kribomlo, pu chingjokbomlo. Lapusonsi akimi ason thangta ave pusi pu. Lasi ilitum mathadam pulotangte isi abangke ningkan kimi kevang ke hala Rum atum a-calendar ke ningkan akimi chot ba Isi kechengsi aningkan isi kalakha lamchot. Bonta labangso apirthe along ke akimi ason thangta ave. Ako mathathu-et pulote ilitum monit atum arta lake ningkan kimi ko-ansi kevang ma ilitum arta ke dobomlo. Nangsarbomlo. Mate kipu parlam mole itum aningkanvang aningkan kimi kevangsi ilitum kithi na ke kele damloklo. Lasi ihin me mata namthulote ning arong achipi kali, ning oithu meme. Ilitum monit akai abang ke athe arta dambomlo, nangsarbomlo. Lahelo. Lasi Rum atum Arnam Janus pu aphi aphrang kachelang asonsi non ilitum aningkan kimi ke ahokpet abang ke, je ningkan ban kopi pisi kechok ma, kechokche ma, kopi pisi klem ma, kopi pisi kedamde ma, kopi pisi ke-un akam ma, kopi pisi ke-un-e akam ma, kopi pisi kechelar ma, kopi pisi kechelarle ma, labangso matha pame pen ningkan kimi ke-un-e ason kepa-un, kechokche ason kepachok, lapen de kachelarle ason kachelar. Lahelo ilitum aningkan kimi akenangsot nai abang ke. Mate ining tame kedamtang ke kopine ason akechokche dam klemdet tame, mathadet tame, ningkan kimi pen ke ining kechelar, kematha mi, keklem mi, lapen te ilitum akimi akam aphrang klemkle nang tame non keklem, aphrang chinghon helang tame non kachinghon, aphrang kadia avelang non kadia, aphrang pap ason kachi-o thekthe ason ilitum kadia, pap ason kachi-o, aphrang kangthirthe ason kedamtang ke chepangthirthedetlo, bonta me non ningkan me kachepangthir. Lahelo ilitum ahokpet aningkan kimi kenangsot abang ke. Lasi Rum atum Arnam tame aphrang kechokche ason kepachokji aphan, aphrang kelele damde ason kepale damji aphan, mate mo aphi kopisi klem nangji ma kamatha mek aphansi isi abang ke aphi nata amahang dokoklo, aphrang nata amahang dokoklo. Lasi Bible along ta pulo, pirthe along ke akimi ason ke jat ta avelo. Bonta me Bible along 2 Korin angdeng 5, angdengpi 5, angdengso 17 along pulo, Jisu aphan, Jisu Khristo aphan kekroi helo kapinchong kimilo. Aban an damtanglo, langnon akimi vangtanglo. Lasi ahokpet abang ke ilitum methang jongsi ning kechelar un-e, emethang jongsi akehingno pen che-o un-e, emethang jongsi akimi pen klem un-e, emethang ajakong pen jongsi akimi ason klem un-e pulote, Jisu Khristo pirthe kevang lalo, monit atum aning kapachelarji, monit atum aning kepameji, Jisu kevanglo, lapen alangphan kekroi pensi ilitum kapinchong kimi pinchong unji pusi Bible angdengpi 2 Korin angdengso 5, angdengpi 5 angdengso 17 along lasonsi pulo. Lasi labangso aningkan kimi lake ilitum ahokpet abang ke ningkan kimi pura hor ok kecho kelun kekan bharbhari ase kethe box kero lahai ta nangpo, lapen apar tame ilitum aningkan kimi abang ke ilitum aning kachepame helo. Ilitum ebang kachepame un-elo. Ilitum ahem, ilitum alongle phelang, ba ilitum pirthe ason ke ilitum thangta larlelo. Thangta akimi avelo, bonta ilitum akimi ason kacheplang unji ke ilitum aning kachelar helo. Ilitum aning kachepame helo. Kedamtang chinghon thekthe non kachinghon, kedamtang chidia un-e non kachidia, kedamtang kachi-o un-e apap non kachi-o, kedamtang ilitum kaheno akam pen non kaheno pen kachi-o, kamatha mi. Mate itum kachikirla mi, lahelo ahokpet aningkan kimi ke. Lasi German adet ke la ningkan man kabidai. German adet isi aphurkimo do. Lake la ningkan ban lo, ningkan ban atheke 31 chiklo Thangthang 31, mane last December last ahut abangke alangtum hem si kachethengtheng pu aphurkimo thegamlo. Hem arpong si latum kachetheng, hako ahut hem arpong si chethengretpo. Kopi apotsi hem arpong chethengret titi ma lake, alanglitum la aban ason, hem hakuko pen aban ason, hem arlo kopine kopine ahi langno do mene, kopine keso api do mene, hem along kopine kopine aban ason, akeheno ason, aketer ason do meji pu la aban aningkan ke labangso kabidai mane kephlungji aphansi isi German adet ke hem arpong adon tin dak kachetheng pangreng klungklang pu lasonsi ilitum aphurkimo thekdam long. Lason thaksi non abang ilitum ahem ke kachethengthedet ra ining le chetheng, ining le cheteng asonte mesen. Athe kedamtang aningkan ne klem thekthedetlo, kedamtang aningkan ne nening chelarledetlo, kedamtang aningkan ne kaheno klemdetlo, nonke che-o nangpo, chelar nangpo, nening chepami nangpo. Kedamtang aningkan ne klem thekthedetlo, un-edetlo, non kevangji aningkan ke kepa-unji aphan, keklem thekji aphan, lason kematha kimi helo ahokpet abangke ningkan kimi katalonlo. Lasi kecho kejun ason avedet tame, ba kopine ning arong ason chipidun mo avedet tame ahokpet ningkan kimi katalon ke ining ingthin kachelar pen akematha akeme akimi keklem henlo. Lasi neli ahin pen thihek pen ke lahelo. Ningkan kimi akardom nanglitum kadokave aphanta pajir-iklo, kardom.